kilik nangtebok ong rat chari asong atum rat along patebok ong apor ahut Hill State Demand Front rat chari asong atum ta non hetle song amahang pathek sitame rat adung kepatebok abangke paphidunde. KAAC angkang kedo-an a constituency along artim arim seng-et aphi puthot lakha 17 Socheng Dhenta keparlo Balijuri arong lethot sitame kedamtang Matijong niphai 15 arni HSDF rat chari asong atum mass joining ajaimek dengpon. Bangso ahut kedo kadokave BJP, Congress lapen APHLC asong pen bang 300 atum chepa-okdun rinti. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen meiphu Rajen Timung klembangphu bangphi atum chetongdun rinti. Karbi Anglong arat atum National Party aphan KAAC along kechari apor pi-onglo. Lasi non abang methang jongjong mate regional asong aphan abangsi ardi ponthu nangpo pusi Rajen Timung pen ningjepon. Important pinangji, lapen itum important pipon vekji. Lapen ladak Kathar atum keklem kedam avarsai pinangji council pen. Kopi apotsi kepipedet ma abangke manghumeme. Lasi itum kedamtang ani tame Socheng Dhenta along tame National Party pahai onglo. Itum National Party aphan apor onglo. Pinangnelo. Lasi non dak Socheng Dhenta along tame thekser reser atum do, keplang kebi atum do, sakori keklem atum do, nanglitum meeting le nangtum tame nangtum nangcherap nangchetudun. Nanglitum thek an un an pen bidi sore nangpidunnon. Organization do-an, social organization do-an atum tame klem rapet dam rapet nang bidi sore nangpidunnon, klem rapet dam rapet nang. Ilitum chepahai se na. Regional political party itum chepahai lo pulote, Socheng Dhenta along keklemji asai ke itum lahai akam kechun. Lasi non next MAC election tame non ningkan isi ra chitim helo MAC election ta. Halaso tame ladak komat abang ko nangchotoi ma. Laso abang ko Socheng Dhenta pen kahai-etlo pa result long nang 2027. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News.